Masing sakara badosar nangpaika ani thukubong noktayo. Siari lolo kalai paika phere phara muitok balayo tui thopsa sujakha. Khaksa sal nango khaksa sal nangya ani hogo isuk bai sal diphor khere thango. Nokhaya phangata khangarai warokma pongo salthang sakang dongo tuisago holongni suija pongo hasukni kara korok yarum sugo. Asin talni talomai horo kurmolala maitang bagulo siping mukpedong jabur haduk lamgairing khudagoi sampiliti sago tal lok bagoi nokha bokhiri gazaro naisagoi naidi oro masing saslangni lam bonjago hoi khorang khalayo hasukni borok rok gairing umlago tui phuro sarowai chirigoi pungo saslang nairogoi holo masing naisagoi tongo.